cun agid da forza electrica. Terlischa nies pigniel, bellezia. Forza electrica datti aber buc mo ascheia. Ins sto far ella en ovras electricas sco cheu el contuorn dil Pass Bernina. Lau han nus giu in'idea co ins savess aunc far dapli electricitad. Quei ei Lago Bianco sil pass dil Bernina ed in toc plinengiu ella val ei Lago di Poschiavo. L'idea ei da colligiar quels dus lags cun in canal che va sut la tiara. Da schar aua dil Lago Bianco tras quei canal tochen giu tier la centrala. Leu dat quell'aua cun gronda spertadad sin ina turbina che fa electricitad. Quella electricitad vegn vendida a quei dat raps. All'aua, lezza setschenta lu suenter siu viadi el lago di Poschiavo. Quei ei atgnamein aunc nuot special, aschia vegn fatg electricitad cun biars lags da fermada. Special vi da quei sistem ei che l'aua vegn puspei pumpada ensi. Ella centrala datti sper la turbina aunc ina pumpa. Quella pumpa puspei aua ord il lago di Poschiavo gl'entir viadi anavos tochen si el lago Bianco. Aschia han se leu adina avunda aua a sa far electricitad cu ins vul. Il problem ei mo ch'ins drova cun quei sistem dapli electricitad che quei ch'ins fa. La pumpa drova dapli electricitad per pumpar ensi l'aua che quei che la turbina sa far cull'aua che vegn engiu. Quei fa igl emprem mument buc propi senn, aber ei renda tuttina. Il tric ei numnadamein quel. Electricitad ei buc adina tuttina cara. Duront il gi per exempel cuost'la dapli, la notg pli pauc. Fatg electricitad, pia schau aua dil Lago Bianco giu al Lago di Poschiavo, vegn perquei duront il gi. Aschia sa la fatschenta vender quella electricitad per in bien prezi. Pumpau ensi l'aua vegn lu pér la notg. Lu sa la fatschenta numnadamein cumprar l'electricitad bien marcau. A fa aschia tuttina gudogn.